ku Department of Agriculture. MEC mama, andazi noba uyandiva kwelakho icala? MEC mama, uyasiva kwelakho icala? Yo, uvakala kude kakhulu andikuva. Ikho into wrong nevolume. Alright, masikubulise ke kodwa ke MEC sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje. Andiva tu. Malume ndiyaqonda uMEC asivani kwelacala mandikunike uqhube noMEC singamlibazisi nanjengokweleqa iprogram. All right. Danke. Andiyazi noba uyandiva wena MEC kwelakho icala? Ndiva wena nje ngondicinga ndiva bona. Molweni mama. Molo bhuti, molo msasazi. Ingaba undiva kakuhle wena? Kuba ndimamele iradio yomnye umntu. Uyandiva? Ewe. All right. Ndicinga noba uza kuva ke nawe tshawekazi ungakuthathisa. MEC sixolise njengamagingxigingxi nongavani kodwa mama masikubulise sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje. Manibulise kuwe, ndibulise nabaphulaphuli beVukani FM. Nkosi kakhulu mama, ndiyaqonda ke sikubamba ubhizi kakhulu lixesha elixakekileyo for wena nanjengoko selunyathele kwisithili sakutshonyane sijonge ku-back to school iprogram le mama awathi wayiqala from isalari yakho ngokubona imeko ke ngakumbi zabantwana abasokolayo xa sijonga ke kulo mcimbi ke we-uniform. Namhlanje ulapha ke ngakumbi kumasipala wase-Enoch Mgijima, ngakusicacisele banzi ngale program yakho ke nesebe ke ngakumbi eli le-agriculture ka-back to school. Enkosi kakhulu, namhlanje silapha sizodondola izikolo ezine kulo mmandla we-Enoch Mgijima apha eChris Hani kule ngingqi ilapha eNtabethemba. Ngakumbi kwizikolo ezine sizawuya kuzo. Zizikolo ke besithe xa silandelela imeko safumanisa uba abantwana abaninzi noko imeko yabo ayilingani neyabanye. Yile nto ke simane sisithi gqolo ukuza. Into ebangela uba ke size sichonge izikolo kona besinga uba amandla bekhona besinozichonga zonke, kodwa ngenxa yoba amandla aye ashokoxeke kuthi ke kulo nyaka sawuthatha ebesingazithathanga kulo nyaka kupheleleyo. Yiyo le nto namhlanje size kuzo. Siyabakhuthaza ke abantwana senzela into yobana umntana angathi xa sesikolweni azive ehlelelekile, imeko yako kwabo imenze ukuba azibone emncinane kunabanye abantwana ade angazithembi. So sifuna ke ukuthi xa sibancedisa ngokubanika i-uniform nezixhobo zasesikolweni bayazi into yobana hayi nabo bazibalele ngoba bayafana nabanye abantwana. Intliziyo loo nto izawubhilda i-confidence kubo ngoba kaloku nabo bazaba nazo ezinye ezinto abanye abantwana banazo bona bengenazo. Nangaphezu koko ke senzela into yokuba abantwana aba nabafundisi-ntsapho bazi ukuba ikamva lomntana liqala kulaa level yasesikolweni esemncinci, acace phayana ukuba apha ethubeni uzawuhamba belulutho elizweni. Yile nto ke sibakhuthazayo. Ngokwesebe ke siyafuna uyishumayeza le nto yoba abantwana funeka into yezolimo kulaa mgangatho usezantsi ukwenzela uba bakhule beyazi ukuba iyeyona nto inokuze itshintshe ubomi xa banoyithatha bade baye nayo phambili ngokwasesikolweni. Nikeza umdla kakhulu MEC program eniqhubayo namhlanje. Ndive kakuhle xa usithi sijonge kwi-uniform nezixhobo zesikolo. Ingaba sijonge kubantwana abangaphi abazawuthi baxhamle namhlanje xa nizawube niqhuba le program? Andiqinisekanga ngenani, kodwa ndiyayazi uba kwezi zikolo zichongiweyo zine noko inani linani elivakalayo. Senzela into yobana ke sisebenza nosasa uba usasa uneprofayile yofemeli nganye, and ke ngoku sifuna uba urhulumente angasi into apho bekusekusiwe khona. Uthi ke ngoku xa easesa usasa athi hayi aba abakaze bafumane nto. So yiyo le nto sithi hayi abantwana aba nabo nathi masibe negalelo esilenzayo silisebe ukuze bakhuthazeke abantwana basithande isikolo, bangaboni njengento engathi
abazali babaqhuba nje for uba bamke endlini kodwa bayazi uba ingahle ibathathe iyobabeka kude ngokwekamva labo. Alright, mizuzu ayi-15 bethile phakhe insimbi ka-8 o'clock usandula ujikijelo qhosha before sibe ke siyakuphuncula MEC. Ngokokujonga ezi zikolo nizawube nizihambela namhlanje ngaba zeziphi? Namhlanje sizawuya eZanabantu, eMalifane, zombini ke ezi zikwa-Ward 31. Siphinde sithathe ezinye ezimbini kwa-Ward 30 eThornhill, ezi zise-Rocklands nase-Midford. Right mama masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona ngakumbi ke ngolusuku lwanamhlanje ngethemba lokuba neprogram yenu ke ka-back to school iyawuba impumelelo kodwa kamazwi okugqibela ngakumbi okushwankathela interview ungathini njengo-MEC? Nkosi yam, ingaske abantwana nabazali babakhuthaze abantwana baye esikolweni bathi gqolo. Kona iyinyani laa nto into yokuba isikolo sikunika isitshixo sokuvula iminyango engavulekiyo. Inyani bakhona abantu abayiqondayo uba hayi kubo ayithethi into kuba mhlawumbi besithi hayi ndifundile kodwa andinamsebenzi. Kodwa xa uthe wafunda uthi nangoku ungekafuni umsebenzi ube nendlela ethile yokuzazi izinto uziqonde ube nakho nokuziphilisa ngendlela. Yile nto sithi ke ingathi ngebegxila apha kwezolimo ngoba kwezolimo umhlaba ukhona, ungade uthi xa usebenza laa mhlaba uphele sowungasengomsebenzi wekhampani ethile kodwa inguwe umqashi ngoba apho usebenza khona uzawude ujike ube ngusomashishini ube nguwe ke ngoku sowuphuhlisa nowenza imisebenzi kuluntu lonke. Ngoko ke sithi abantwana barayithi balithathe kwangoku besebancinci eli khono lezolimo ukuze bayazi ukuba ikamva labo lingahle libenze babe bakhulu babe ngoosomashishini abaphuma izandla. Right ke mphulaphuli ke nguye ke lo ke u-MEC umama uNonceba Khonsiwe phawusuka ke kwelasebe lakwa-agriculture ephondweni. Mama sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sithembe ke neprogram enizayiqhuba namhlanje ingayimpumelelo. Enkosi kakhulu, mandibulele kuwe ndibulele nabaphulaphuli baVukani FM. Siyabulela. Nkosi kakhulu mphulaphula imizuzu ngoku siyenza ibe 18 bethile phakhe insimbi ka-8 o'clock binguye ke u-MEC hloniphekileyo umama ke uKhonsiwe namhlanje xa zawube enyathele apha ke kwisithili sikatshonyane kwezenzekayo kwisithili sikatshonyane. Sithetha ke sikubeka phi ngoku